Te ei dino upolokke ama chairman sahab Krishna Babu te bekke guri dilo. International Mother Language Day hingiri utpotti oye Bangladeshot 1948-ot, ei je Urdu language siyan bej gurinei andolon sittun sristi oinei, ei sittun mane jonmo oye jeyegoi. Te ibe mui nombor peyong olode 27, 27 International Mother Language Day, hitte 27, iyen 1999 Ingrejit UNESCO iyen approve gocche, se din oyo dhoron. Te singiri ole goi? 20-tun dhori, 2000-tun dhori, 2000-tun dhori abar. Sade jai diyo. Oh, 2000-tun dhori ole sade jai. Eno siyot approve gocchon 1999 Ingrejit. Te poidene mui hobar somme olode Sanskrit ikko mane sobdo agede, Jononi Jonmobhumi Sorgodopi Goriyosi. Tar ortho olode bhante une lecture donde hi hi dan golle hoi nombor sorgot jai. Tabotingso sorgot, te bole hi nang hoi Tusito sorgot, mane hi nang hoi dan golle, sono dan golle, madi dan golle, mane je dan oi, muri morai sidu mane je parede. Kintu International Language Mother Day hotte sorgottun bej dangor Jononi Jonmobhumi Sorgodopi Goriyosi. Mane Jononi Jonmobhumi, Jononi olode mane hi nang hoi, jatto aro jonmobhumi iyen. Iyen mabo noi je, hi? Karon jatto amare pudiyede, jatto amare mane creation gocchede. Te senotte ei Chakma jatto olode sorgottun bej hi nang hoi olode priyo olode ibe. Te ei jatto judi no thedo, te mui hudu jonmelung undi? Hi? Jatto agede heno mui iyo mui jonmeyong idi. Te tumi ami jonmeyi. Te senotte jatto aro ei jonmobhumi jenot ami mane noi, ei jattottun jonmo onei, akash, batas, pani, ei mane noi, ei guno darai ami down diyon onei. Ei mane noi, ei pittimi bhumiyanot, ei district council-ot ami mokkoi, po saba loi, ji loi, nadi pudi loi, hudummo banenei dol ekkan mane ami songsar baneyei. Ecche judi mui judi dan dine sorgot gele, mui judi mokkoi lano mui, pobeyo lano mui, haje siyen suk sot noi, suk olode iyot. Haje senotte ei Changma jatto hojpana ebong Changma jatto rokke gorana, ei Changma jatto judi no thedo, ei Changma jattottun judi bhasha no thedo, ei Changma jattottun judi dhormo no thedo, ei Changma jattottun judi sanskar no thedo, ei Changma jattottun riti nibaj no thedo, iyot Chakma Autonomous District Council jonmo no olun. Hitte jonmo oye 1972-t ikko ami minority ba khudro jat agi hinei iyen central government-e amare 1972 Ingreji dibeye. Te senotte jattor hottoman value. Te pittimit onek jat heno lugi jeyon noi. Bises guri pittimit dege no dinei. Ei je Mizoramot ikko Tibire agonne, sigun honne Riyang ekdagi buro hon. Sigun oddek lugi jeyon noi. Songteyelot jigun Tibire agon, tara Tibirer mane riti nibaj culture hinang hoi hissu nei, bana tara tara hobulo goron, bekkun Mizo oi jeyon noi. Hintu Mizo une, Mizo oleyo tara je accept no goron. Je onyo dhoronor guri san. Ebong Songteyelot o agon, Songtepit o agon. Hintu Tibire guri ejo mane no sine no jai. Ei guri pittimit ino jat dhongso on. Te amar jattoyo dhongso obar hinang hoi ekkan policy elo. Te ikkunu ei mane hoyek bojor agedi je Baptist Christian Missionary je mane ekkan religious function oye Tujungulot, sot rebot donne tara 22,000 ena Chakma Christian converted. Mane ei dhormo noi, language noi, mane ekko jat division oi. Te jiyen hinang hoi kono hije, ei hinang hoi hajar bojor agedi Bangalun elakke mane pure ekko jat. Te Bangalun hi oyon, tara di bhage bibhokto oyon, ekko olode Muslim Bengali, ekko olode Hindu Bengali, tara tara lorai gotton. Te ek todrup bhabe ami hajar bojor poredi hoito ami Christian Chakmai ar na Buddhist Chakmai lorai oi pare do amar. Ei jonnotte jatto division an, iye mane na, ei Chakma, ei mane Rosallo Sahitto Padar maddhome ami jodi socheton di pari, Ama jattor ama hoj pa puribo, jatto hoj pele dhorman hoj pa puribo, bhasha hoj pa puribo, riti nibaj hoj pa puribo, sanskriti hoj pa puribo. Te ikkunu se ei riti nibaj sanskritini ama purbo purushune rokkonabekkon guri ecchon bibhinno somoye. Jemon hinang hoi Chakma legagan, bises guri rajane judiyo follow up no goron, ei legagan follow up gocchon ama boiddoune. Boiddoune judi hoito no thedak, hoito ei Chakma legagan no thelun na hijeni. Te mui senotte ei jara otito boiddo ali elak ba ikkunu agon, mui tarareyo mo torobottun dhonnobad janang. Te sekkene ei aro mane se loge ikko jador porichoy oi, ecche hajar manuj agon, hajar manuchor mujunge porichoy obode olode hilloi, tara dress-an loi, uniform loi. Te ikkunu amar porichoyan hubot age, bana Changma milebo iyot. Hajar manuj agon, se judi ikko Changma mile judi pino pine thai di oi, ami guarantee hoi di paribong ubo Changma. Hintu sot judi hajar manujo bidire judi ikko morot thai, sot judi bekkun Mizo one oi, sibere hobonge je Mizo, ami no sinibong. Te haje amattun original je mane no culture age ebong mane siyen ami follow gurinei, bises guri ami ei mane sahitto padat sommelonot amar je nijo jador dress je jana dorkar. Te ami jitte olode mane thik age official language, ami office-ot jebong hina long pant pininei, silum pininei jebong. Siyan do jehetu ami English-an adopt gocche India, Bharotot do age. Hintu edukke mane bibahot, bibaho bondhonot ba melat edukke mane noi iye sahitto iye, iyen hamakkai amar dress-an thana usit. Te ekku amar dress-an common noi, bises guri morottuno iye mane bejal. Te milono dress-an harilor mane hadiyan hina bani bunoi silum mane iye. Aje siyan to sibe to mile dress, hi? Te mile dress-an hitte ami lodong tarattun harinei, hi? Bijiri unor. Siyan thok na. Borongso ami hadi silummo, eno amar je hinang hoi, iye, alam age, iye, alamot phul agon. Siyot ami hinang hoi, iye, buninei, ami hinang hoi, sile na. Te jenotte mui siyan hobar somoi bobissote mane milono dress-an hari no lona. Tara dress-an thok na, ta sundorjoan. He? Te hadiyan loi judi sile pari de oi, ar pinonane do sile pari. He? Pinonane do sile pari. He? Sen ekkena hinang hoi mui ei sahitto padanot ye mui jani dibar sang, ei hadiyan ekkena please milono dress-an hari no loyo. Borongso ama ma bonore hoi, onek hissu mane noi, ei je mane noi alam age, alamot phul agon. Phulo habor hinang hoi banenei, hi? Edok guri amare banei dedok, ami hinibong. Mui do ekko 2000 ole hinim. Cheden ugare madam-ore phone gocchong, "Madam agon nahi?" Hoide agon degeye. Hi? Hintu hoyede hoide mui Guwahati agong. Nei, ecche mui se dress-o eno pelung. Mui de hadi silummo no hinilung. Tadayo. Hi, onyo hinilung ni ai. Te jenotte ei je milono loge loge amar jado sinno, sinnoan thebatte 1000 mujunge hoi pare, iye mane ekko morot thele ibe Changma hoi pare para. Te Changmattun hi elo, edokke mane, yes, mileune edokke hobong don, Changmanottun hobong elo. Mui mane noi, iye seyong online-ot, mane edokke guri mane don. Edokke guri don de ai hobongan. Te mileune alada, mileune edokke guri beri don. Hintu ui Changmauno iye edokke guri mane noi, edokke guri theli don de ai. Te aje, mane noi, judi pure Changma judi obatte sele, je iye gorana usit de ai. Te senotte mui hodung sangotte olode, ei je bana ami hinang hoi, iyot je paler, pittimit ami message dibe sedi olode, amar Changma jat ebong hinang hoi Changmar bhasha, lega, ei madiyen ekkan guri madi tola peye pittimit international recognized Chakma Autonomous Council, ei madiyen ami jotton guri, iyen guri, hittei, ecche bej din noi, Young Lai Association-e Parbat hinang hoi ekko sil gari don idi. Mane tar Parbat 2, Parbat 3, Simnesora, Bullukbanga, hodona iyeni amar. Ekkore hinang hoi, iye hinang hoi, gari di doi dole, dole guri jon oide. To odoso ami judi gari di, tara hule, amare do jagat raibak. Jok, ei senotte ami mane noi, ei je YCA bibhinno rokom, ei je madiyan rokka guribatte je chetona mane noi jageyon, ami bekkune mane noi, mane welcome gorana dorkar, jot mane lorai gorana mane noi madiyan rokka guribatte, hi? je jen dorkar, te sen je sahajjo sombol gorana usit ai. Te ittur hoine mo heno bade hodan, bekkunore ekbar heno pattur tur jane sej guri dilung.